Азыр. Второе значение вилы. Сызыро. Ағас азыр. Деревянные вилы. Тимір азыр. Железные вилы. Азырнаң кӧпеен идерге. Копнить сено вилами. Азыра, послелог. Через что-либо. Иңнен азыра, через плечо. Пас азыра, через голову. Тағ азыра, через гору. Стол азыра хол сунмаҷаң. Неприлично здороваться через стол, протягивать руку. Сверх, свыше чего-либо. План азыра, сверх плана. 100 азыра, свыше 100. Итчең ниме пас азыра. Дел сверх меры, выше головы. Наречие. Поверх, сверху. Азыра харирға. Смотреть поверх. Азыра алтирға. Перешагивать. Азыра саларға. Перекинуть. Азыра тастирға. Перебрасывать. Азыра учуғарға. Перелететь. Азыра алтыба, артых сӧс чоохтанма. Держи язык за зубами, буквально через край не перешагивай, лишнее слово не говори. Иб азыра чол парыбысхан, кӱгӱрт чолы. Поверх юрты протянулась дорога, радуга. Азырағ, азыра, от азырирға, кормление. Иртенгі азырағ, утреннее кормление. Азырадарға, азырат. Страдательное от азырирға. Находиться на содержании, воспитании у кого-либо. Буквально. Быть кормлённым, воспитываемым кем-либо. Понудительное от азырирға. Заставить. Просить кого-либо. Кормить. Воспитывать кого-либо. Посха мал азырадарға. Просить выкормить, вырастить скот для себя. Пала азырадарға. Просить чужих или родственников воспитать своего ребёнка. Отдавать кому-либо ребёнка на воспитание. Азыразарға, азырас, взаимное, от азырирға. Совместно кормить кого-либо. Пала азыразарға, помогать кому-либо воспитывать, вскормить ребёнка. Помогать кому-либо держать, например, скот. Пабама мал азырастым. Я помогал отцу кормить скотину. Азырал. Пища, корм, питание, пропитание. Пищевой, кормовой. Мал азыралы. Корм для скота. Азыралның артхан халғаны. Пищевые отходы. Азырал комбинады. Пищевой комбинат. Азырал оды. Кормовые травы. Азырал свёклазы. Кормовая свёкла. Фураж, фуражный. Ӧнетін тимнеен азырал. Концентрированный фураж. Зёрна злаковых и бобовых культур. Азырал тамағы. Фуражное зерно. Азыраларға. Азырал. Страдательное от азырирға. Даваться. О корме скоту. Совхоз малы чахсы азыралча. В совхозе скоту корма даётся достаточно. Содержаться, о скоте. Хысхыда мал чылығ хазаада азыралча. Зимой скот содержится в тёплом загоне. Азыранарға. Азыран. Есть, кормиться, питаться. Азыранарға одырарға. Садиться за стол. Есть. Азыранҷам чоғыл. Мне есть не хочется. Ах сӱтнең азыранарға. Питаться молочной пищей. Пала чахсы азыранминча. Ребёнок плохо ест. Пос кӱзінең азыранарға. Кормиться своим трудом. Чахсы азыранарға. Питаться хорошо. Читіре азыранмасха. Недоедать. Азыранды, разговорная, выкормыш, выкормок, животное, выкормленное дома без матери. Азыранды хурағын, ягнёнок, выкормок. Питомец, питомица, выкормленный ребёнок по отношению к кормилице. Переносная, нахлебник, разговорная, дармоед. Азыранды поларға, быть у кого-либо нахлебником. Азырандырарға, азырандыр. Понудительное от азыранарға, дать возможность принудить кого-либо есть, кормиться, питаться. Арғызыңны ноға азырандырбинчазың? Почему не даёшь поесть своему товарищу? Азыраныс, азыранызы, от азыранарға, питание. Азыраныс кӱстіг, питание усиленное. Халых азыраныс предприятиезі, предприятие общественного питания. Азырарға, азыр. Переносить, перевозить, перегонять кого-либо, что-либо через что-либо. Иркін азырарға, переносить через порог, провести через порог. Малны тағ азырарға, перегонять скот через гору. Отты тағ азырарға килісче. Приходится сено перевозить через гору. Глотать. Им азырарға, глотать таблетки. Кизек ит азырыбызарға, проглотить кусок мяса. Превышать, превысить. Кӱн чахиин азырарға, превысить дневную норму. План азырарға, превысить план. Чӱгӱріс рекордын азырарға, превысить рекорд в беге. Малны хыс азырарға, благополучно содержать скот зимой.